Wb hais dab neeg ha. Ub, thaum ub ces sab qaum ntuj muaj ib tug huab tais ces yug tau ib tug ntxhais hu ua Nkauj Liag no. Ces tus Nkauj Liag ntawd txawm mus txhua txhua tag kis ces tus nyab thiab niam pog, tus nyab thiab nws niam txawm pais pub npua. Ces nws muaj ib lub dab npua nyiaj dab npua kub no coj los pub cov npua ces npua rog rog ces tag kis ntawd ces txawm cia tus ntxhais hu ua Nkauj Liag no mus pub no na. Nkauj Liag mus pub ces Nkauj Liag txawm tsis ua zoo saib ces lub dab npua no txawm poob rau ntiaj teb lauj. Nyob saum qaum ntuj ces poob rau ntiaj teb ces Nkauj Liag los hais tias, Niam thiab txiv, kuv tsis ua saib ces lub dab npua nyiaj dab npua kub poob los rau ntiaj teb lawm. No ces niam thiab txiv tias, Me ntxhais, koj tsis, koj ua dab npua nyiaj dab npua kub poob rau ntiaj teb ces koj pais nrhiav na. Koj rov qab mus nqis ntiaj teb, koj mus nrhiav lub dab npua nyiaj dab npua kub los cia. Ces nws ib leeg xwb ces nws tsis tau luag mus lauj. Nws tsis tau luag mus ces niam thiab txiv tias, Me ntxhais, koj tsis tau luag mus ces muaj ib tug me dev liab muag rau koj coj mus. Tab sis tus dev liab muag ntawd mus ces koj coj mus os, yog tias tus dev liab muag ntawd nyob qhov twg no ces lub dab npua nyiaj dab npua kub nyob qhov ntawd. Hais li ntawd rau tus me ntxhais Nkauj Liag. Ces Nkauj Liag los lauj, nqis los ntiaj teb ces tseem coj ib tug me dev liab muag nrog Nkauj Liag los. Los los ces mus txog ntiaj teb lauj, ces mus nrhiav ces tus dev liab muag ua ntej ces nws lawv qab ces mus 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 nrhiav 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 mus txog pem tim dawm ces muaj ib yawg txiv ntxhua ntsuag tsis muaj niam muaj txiv khaub khaub hlab ces nyob lub tsev pheeb suab tim dawm xwb lauj. Ces nim no uas Nkauj Liag txawm hais tias, tus me dev liab muag ntawd ces txawm mus nkag kiag rau hauv nraug ntsuag lub qab txag lawm lauj. Lub tsev ces nkag kiag lub qab txag ces tus me dev ntawd nim no Nkauj Liag tshum li cas los tsis tawm, muab ntaus li cas los tsis tawm li. Muab tshum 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 tus me dev liab muag ntawd tawm los, muab dev liab muag ntawd nqa rau ceev puag tim roob lawm. Muab tus dev liab muag ntawd tso plhuav, tus me dev liab muag ntawd khiav khiav rov qab los nkag nplho rau hauv txiv nraug ntsuag lub qab txag dua thiab. Ces muab ua tau peb hnub no ces tus dev liab muag tsis tawm li lauj. Ces nws xav tias, niam thiab txiv hais tias tus dev liab muag ntawd nyob qhov twg ces kom nyob qhov ntawd no ces tsam no ces ua ib siab nrog txiv nraug ntsuag nyob lauj. Ces dev liab muag tus nkauj ntxawm, tus me nkauj ntxawm Maiv Liag ntawd txawm hais tias txawm mus hu ntuj na, Ntuj niam thiab ntuj txiv, kuv yog nkauj nom nkauj tswv, kuv yuav ua cas zov txiv nraug ntsuag thiab kuv yuav ua cas yuav txiv nraug ntsuag? Ntuj txawm tias, Me nkauj Liag, peb ces peb twb tsis paub dab tsi, peb nyob twj ywm xwb, thaum twg huab los laum peb ces peb nyob twj ywm rau huab laum xwb es koj yuav no paub no ces koj mus nug huab es huab thiaj paub. Tseem mus nug huab tias, Huab niam huab txiv, kuv yog nkauj nom nkauj tswv, kuv yuav ua cas yuav txiv nraug ntsuag? Huab txawm tias, Me nkauj Liag, kuv ces twb tsis paub dab tsi li os, kuv nyob twj ywm rau cua tshuab xwb. Thaum twg cua tshuab kuv ces kuv ya xwb es kuv tsis paub es koj mus nug cua na. Nkauj Liag thiaj li mus nug cua, Cua niam cua txiv, kuv yog me nkauj nom nkauj tswv, kuv yuav ua cas yuav txiv nraug ntsuag? Cua txawm tias, Me nkauj Liag, koj, peb twb tsis paub es kuv tsis paub dab tsi os, koj mus nug twm na, koj mus nug toj pob na. Thaum twg toj pob txhub peb ces peb nyob twj ywm rau toj pob txhub xwb thiab os. No ces tseem mus nug toj pob tias toj pob, kuv yog nkauj ntom nkauj tsw, kuv yuav cas yuav txiv nraug ntsuag. Nraug ntsuag txawm hais tias, toj pob txawm tias me nkauj liag, peb tsis paub dab tsi thiab os. Yog koj xav paub ces koj mus nug twm lawm. Thaum twg twm muab peb tsuj ces peb nyob twj ywm rau twm tsuj xwb thiab os. No ces nkauj liag tseem mus nug tias twm, kuv yog nkauj ntom nkauj tsw, kuv yuav cas yuav txiv nraug ntsuag. Twm txawm tias me nkauj liag, kuv twb tsis paub dab tsi os, koj mus nug khiab na. Thaum twg txoj khiab muab kuv chaws ntswg kiag ces kuv nyob twj ywm rau khiab chaws thiab xwb os. Ces koj mus nug khiab, khiab thiaj paub. Me nkauj liag tias mus nug khiab tias khiab, nim no kuv yog nkauj ntom nkauj tsw, kuv yuav cas yuav txiv nraug ntsuag na. Khiab txawm tias me nkauj liag, kuv tsis paub dab tsi thiab os, koj pais nug nas na. Thaum twg nas muab kuv txiav ces kuv nyob twj ywm rau nas txiav thiab xwb os. Nyob twj ywm rau nas txiav xwb os, ces koj mus nug nas, nas thiaj hlob, nas thiaj paub os. Rov qab los nug nas tias nas, kuv yog nkauj ntom nkauj tsw, kuv yuav cas yuav txiv nraug ntsuag na. Nas tias me nkauj liag, koj pais nug miv na. Thaum twg miv tom kuv ces kuv nyob twj ywm rau miv tom thiab xwb os. Nkauj liag thiaj tias, los nug miv tias miv, kuv yog nkauj ntom nkauj tsw, kuv yuav ua cas yuav txiv nraug ntsuag. Miv tias me nkauj liag, koj mus nug txiv nraug ntsuag na. Thaum twg txiv nraug ntsuag muab kuv tua noj ces kuv nyob twj ywm rau txiv nraug ntsuag muab kuv tua noj thiab xwb os. No ces ua yuav rov qab mus xuv rau txiv nraug ntsuag dua thiab xwb ces nkauj liag quaj quaj ces nkauj liag ua ib siab rov qab los. Los txog txiv nraug ntsuag ces nkauj liag hais tias txiv nraug ntsuag, tsam no ces kuv tus dev liab muag tsis tawm hauv koj lub tsev mus ces kuv nrog koj nyob es kuv yuav koj na. Ces txiv nraug ntsuag tias tus muam, kuv niag khaub hlab, kuv niag txom txom nyem no, koj yog niag nkauj ntom nkauj tsw, kuv tsis yuav koj. Nkauj liag tias txhob hais li koj, kuv niam thiab kuv txiv hais tias kom kuv nqis los ntiaj teb no es coj kuv tus me dev liab muag los, es dev liab muag nyob lub tsev twg lawm no ces kuv nrog tus ntawd nyob es nrog yus tus ntawd ua neej mus. Kuv niam thiab kuv txiv hais li ntawd ces tsam no kuv tus dev liab muag tau peb hnub no tsis tawm ces kuv yuav koj xwb. Ces sib hais sib hais sib hais tau ib hnub ces txiv nraug ntsuag hais tsis yeej los rau qhov tus dev liab muag yeej tsis tawm hauv txiv nraug ntsuag lub tsev li lawm ne. Ces tsis yeej ces txiv nraug ntsuag tias me nkauj liag, yog koj yuav yuav kuv los yuav los yuav, tab sis mas koj yog nkauj ntom nkauj tsw ces kuv yog tub nraug ntsuag xwb, koj lam nrog kuv nyob lam ua neej. Nkauj liag tias kav liam mas, kuv niam thiab kuv txiv twb hais li ntawd ces kom kuv nrog koj nyob. Ob, yuav txiv nraug ntsuag lawm lauj. Ces ob tug nyob nyob ces nraug ntsuag tiab hnub mus suav nas suav noog, mus cuab yej cuab ntxiab pem nim no kwj ha los. Ces lub uas dab npuas nyiaj dab npuas kub mas poob los rau ntiaj teb ces txiv nraug ntsuag mus khaws laib no. Txiv nraug ntsuag mus khaws laib ces txiv nraug ntsuag tseem mus tso rau pem kwj deg ces tseem ua tau ib niag dab npuas dej nyob pem. Ces nas noog los haus heev heev ces txiv nraug ntsuag tseem mus cuab ntxiab thaiv rau ncig lub niag dab npuas nyiaj dab npuas kub ntawd no ces mag mag nas mag noog tas zog lauj ces nkawd ua txij ua nkawm ua sib yuav ua txij ua nkawm rau ntawd ces niaj tag kis txiv nraug ntsuag niaj tag kis mus suav nas suav noog los ua nkawd noj xwb. Ces niaj tag kis mus mus tau ob peb hnub ces Nkauj Liag tias, Ab txiv nraug ntsuag, koj twb mus suav suav ob peb tag kis no ces koj nkees nkees ces tag kis no ho cia kuv pais, cia kuv mus. Txiv nraug ntsuag tias, Ntshe koj tsis pom qab pob. Nkauj Liag tias, Es koj twb mus mus kev du lug lawm ces kuv taug koj cov hneev taw mus ces kuv pom kawg. Mus los koj mus los mas. Ces ub, Nkauj Liag taug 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 txhais nrog nrog txoj kev mus txog pem kwj ha ua cas dab npuas nyiaj dab npuas kub nyob pem tiag. Dab npuas nyiaj dab npuas kub nyob pem ces, ces tau ib dab npuas nyiaj dab npuas kub dej ces nas noog no los haus haus ces ces Nkauj Liag txawm, ces no es tus txiav hmab txiav hlua los ua hlab ua hlua ces tis hlua rau lub hnab npuas nyiaj dab npuas kub ces es niag dab npuas nyiaj dab npuas kub los thiab es cov niag nas noog ntawd los, los txog nkawd tsev ces tseem muab tso nrov poog rau qaum tsev. Ces tsis nrog nrog mus xauj ces ua cas muab dab npuas nyiaj dab npuas kub es los lawm. Ces txiv nraug tswv tias, Me Nkauj Liag, koj tseem muab lub dab npuas koj, ob lub dab npuas koj kwv los lawm thiab ces wb tsis tau nas tau noog noj, wb yuav noj dab tsi no na. Ces nraug ntsuag txawm yog tim lub dab npuas, ob lub dab npuas no es kuv thiaj los yuav koj los mas. Lub dab npuas nyiaj dab npuas kub no ces yog kuv niam thiab kuv txiv lub poob saum ntuj los, kuv los nrhiav, kuv los nrhiav twb yog koj khaws tau es kuv tus dev lij muag thiaj nrog koj nyob, kuv thiaj tau los yuav koj ces twb yog tim lub dab npuas nyiaj dab npuas kub no kuv thiaj los yuav koj. Ces ob ntxuag tias ua li no ces ob yawg los nyob nyob tau ib hnub, ces muab cov nas noog tseev ua noj tas. Ces Nkauj Liag txawm tias, Nraug ntsuag, koj nce rov los saum qaum ntuj na. Koj nce rov mus saum ntuj es koj mus nqa kuv niam thiab kuv txiv nkawd cov txaug nyiaj txaug kub, cov ciaj nyiaj ciaj kub los es wb yuav muab lub dab npuas nyiaj dab npuas kub no txiav coj mus rau wb mus ua luam, coj mus pauv nyiaj pauv kub es wb yuav los ua neej es lub dab npuas nyiaj dab npuas kub no thiaj li wb thiaj muaj nyiaj es wb thiaj tau noj tau haus. Ces nraug ntsuag tias, Ub, yog li kuv tsis pom qab mus pob. Ces Nkauj Liag tias, Pom kawg, kuv mam qhia kev koj mus. Ces Nkauj Liag tias, Nraug ntsuag, koj mus ces koj taug txoj kev no ncaj nraim mus xwb na, mus txog ntua kuv niam thiab kuv txiv ces koj hais nkawd ces nkawd muab rau koj nqa los xwb. Tab sis koj mus txog tom kev os mas muaj nim no uas ib tug yawm suav nyob tom kev na, mas lawv yuav tso uas nim no maiv, nim no xis los laij liaj na, ces xia los rau yub os. Ces laij liaj ces zoo zoo saib ces koj txhob saib os, koj taub hau ntsoov mus xwb na, mus kom txog xwb. Ces nraug ntsuag tias, Aw. Nraug ntsuag pais lauj, pais txog tom kev tiag lauj, muaj ob niam txiv suav nyob tod tiag ces nkawd txawm tso xis laij liag ho xia los rau yub tiag lauj. Ces laij ib voom rau tod, ib voom rau tod, xia rau yub ces rau ib laig rau tod, ib laig rau tod ces zoo zoo saib lauj. Ces nraug ntsuag txawm tsis mus saib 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 saib, mus zaum caw vos saib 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 ib hnub tsaus ntuj, tsis nco qab pais lauj, tsis nco qab mus ces tsaus ntuj lauj. Ces ob niam txiv suav los tsev ces ob niam txiv suav txawm tias, Ua, me nyuam Hmoob, koj mus dab tsi no? Ub, kuv yuav mus saum qaum ntuj. Ua, yuav mus saud ces tsam no tsaus ntuj lawm koj mus tsis txog, ces koj mus nrog peb pw, kaj ntug tag kis mam mus. Nraug ntsuag txawm tias, xav xav tias tsaus ntuj tiag ces nrog lawv pw tso tag kis mam mus no. Ces nraug ntsuag tias, Ua li los ua li, mus los mus. Nraug ntsuag thiaj mus nrog lawv pw lauj. Pw ces noj hmo tas ces kho txaj kho chaw rau nraug ntsuag pw ces nim no ob niam txiv suav tias, Me nyuam Hmoob liab qab os, hmo no na, koj pw twb ywm hmo no ib hmos kaj ntug, yog tias koj yeej tsis quaj li no ces wb mus ua koj qhev os. Ho yog koj pw ib chim koj quaj no ces tag kis koj ua wb qhev na, tsis pub koj mus saum qaum ntuj, koj mus ua wb qhev. Ces nraug ntsuag txawm xav tias, Pw tsaug zog xwb ces yeej tsis quaj li os. Nraug ntsuag txawm xav li ntawd. Ces nraug ntsuag teb ob niam txiv suav tias, Ua li los mas no. Pw ib chim os, ib tag hmo kiag dua zog ces nim no ob niam txiv suav tso ob niam txiv suav cov nkawj cov daiv yom, nkawd yug dawj nkawd daiv ces los plev txiv nraug ntsuag tiag lauj, plev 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 ces txiv nraug ntsuag ntaus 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 ces yim ntaus yim coob xwb ces hu, tiv tsis tau tiag lauj, tiv tsis tau ces quaj laug lawm tias thov lauj, thov kuv nyob lauj ces quaj laug lawm tiag lauj. Ces ob niam txiv suav tias, koj nco ntsoov os, koj quaj ces tag kis koj ua wb qhev na. Ces tag kis kaj ntug ces tsis pub txiv nraug ntsuag pais saum qaum ntuj lauj, pais nqa txhaum nyiaj txhaum kub, ciaj nyiaj ciaj kub saum qaum ntuj los txiav lub yias tooj, yias uas no, dab npua nyiaj dab npua kub ntawd ces mus tsis laib lauj, ua qhev lauj, ua suav qhev ces niaj hnub mus nrog suav laij teb lauj, niaj hnub mus ev taws rau suav lauj. Nkauj liag tos tos tau ib hlis, tsis pom txiv nraug ntsuag los lauj. Nkauj liag tias, niag tsov tom ntawd ntshe mus ua suav qhev lawm. Nkauj liag thiaj li sim mus seb, kuv sim mus nqa seb. Ces Nkauj liag tuaj mus nqa lauj, tuaj mus nqa uas txaug nyiaj txaug kub, ciaj nyiaj ciaj kub, rauj nyiaj rauj kub saum niam thiab txiv los yuav coj los txiav lub dab npua ntawd, dab npua nyiaj dab npua kub mus muag yog ua neej tom ntej. Ces Nkauj liag tuaj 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 txog ntua ntawm ob niam txiv suav tiag, ua cas txiv nraug ntsuag ua qhev ho laij liaj fws ntws si ho kwv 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 taws tej dub tag lauj. Ces txiv nraug ntsuag pom dheev Nkauj liag ces txiv nraug tias, Nkauj liag, los pab kuv los tos kuv tso. Ces Nkauj liag tsis teb li ces Nkauj liag tau hau ntsoov ces dauv muag lawv rau siab ntso mus txog ntua saum niam tais thiab yawm txiv, niam thiab txiv qaum ntuj ua huab tais ne. Ces mus hais niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, kuv mus nrhiav tau dab npua nyiaj dab npua kub lawm, es kuv yuav tuaj nqa neb nim no uas txaug nyiaj txaug kub, ciaj nyiaj ciaj kub, nim no rauj nyiaj rauj kub mus txiav lub dab npua rau txiv nraug ntsuag wb ua neej. Niam thiab txiv tias, Ua li los mas, koj tuaj nrhiav laij ces koj nqa los koj nqa mus. Niam thiab txiv muab txhij zog rau Nkauj Liag, ces Nkauj Liag nqa rov qab los, nqa los txog tom ob niam txiv suav ces txiv nraug ntsuag tias, Nkauj Liag, tos kuv, no kuv ua suav qhev no, los tos kuv wb mam mus. Ces Nkauj Liag zaum ces ua tos no lawm npaj no. Ces niam thiab txiv tseem muab tau ib khub puav thiab ib khub miv thiab rau uas thiab ib khub aub thiab rau txiv nraug ntsuag, rau Nkauj Liag nqa los, nqa los txog ntawm, coj los txog ntawm uas ob niam txiv suav no ces Nkauj Liag los ntsia nkawd laij liaj lauj, xis rau laij liag ho xia rau yub ces Nkauj Liag los zaum ces vos ntawd ntsia, ntsia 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 tsaus ntuj ces nraug ntsuag los ces Nkauj Liag tias, Ua cas koj tsis mloog lus koj los mus ua suav qhev li no? Ces txiv nraug ntsuag tias, Nkauj Liag, kuv tsis mloog koj lus ces kuv los ua suav qhev lawm, koj puas pab kuv? Mam pab koj. Ob niam txiv suav los txog, txiv tias, Ua, koj tus me nyuam Hmoob no koj mus dab tsi los? Kuv mus saum ntuj los. Mus, neb mus nrog ib peb pw, tsaus ntuj lawm. Nkauj Liag tias, Pais los pais. Pais pw lauj. Pais pw ces noj hmo tas ces kho chaw rau nkawd pw ua ke. Kho chaw nkawd pw ces ob niam txiv suav los tseem hais tias, Me nyuam Hmoob os, ib chim yog tus twg quaj ces tus twg ua suav qhev na. Nkauj Liag tias, Ua li los mas, tus twg quaj twg ua suav qhev. Ob niam txiv suav thiab Nkauj Liag lawv tseem pw lauj, kho chaw pw ces ib chim ces nim no Nkauj Liag, ob niam txiv suav tso daiv tuaj plev Nkauj Liag thiab txiv nraug ntsuag nkawd. Ces Nkauj Liag tseem tso dav thiab tso puav nplawm poob tas ces miv thiab aub muab khaws noj tas lawm, plev tsis tau nkawd thiab. Tso siav tuaj los Nkauj Liag muab dav thiab puav nplawm, tso nplawm ces poob tas, ces aub thiab miv muab khaws noj tas thiab. Tso tso tag nrho du lug nkawd cov, ob niam txiv suav cov daiv thiab cov nkawj thiab cov muv tej ntawd du lug tuaj. los Nkauj Liag muab puav thiab muab uas no dav coj los nplawm ces poob tag ces miv thiab aub muab khaws noj tag du lug lauj. Ces ob niam txiv Suav sib sab laj ntawd ua cas txhua hmo wb twb tsis tso ntau mus no ua cas quaj lawm na. Cas hmo no wb tso tag nrho du lug no lawm, tsis quaj li yog ua cas tag no ntag lauj. Ces Nkauj Liag hnov dheev ces tsam no nkawd tas ntag lauj. Nkauj Liag tso plhuav Nkauj Liag ob khub miv thiab ob tug aub thiab, tso kiag ob tug puav thiab ob tug dav ces nplawm los nplawm ho aub muab tom los tom, miv muab khawb los khawb ces tom ob niam txiv Suav tom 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 tom, ob niam txiv Suav ces ob niam Suav thov tsis tau ces uv tsis tau ces ob niam txiv Suav quaj laug laws tiag lauj. Quaj laug laws ces thov lauj, thov wb nco mus lauj, thov lauj. Nkauj Liag tias neb nco ntsoov na, tag kis neb mus wb qhev na, neb quaj na. Pw kaj ntug ces Nkauj Liag tias mus lauj, sau nruj sau nra, sau txim nyiaj sau kub sau no nyuj sau twm, pais thauj vaj thauj tsev thauj no nyiaj thauj kub mus ua wb qhev lauj. No ces ob niam txiv Suav quaj lawm ces ob niam txiv Suav thiaj li sau ob niam txiv Suav tej nyiaj tej kub, sau tej vaj tej tsev, ris tsho khaub ncaws, pam lev pam pua du lug ces sau muab rau nyuj rau nees rau twm thauj ces ua nri ua nrees los ua Nkauj Liag nkawd qhev. Ces los txog tom Nkauj Liag nkawd tsev ces Nkauj Liag thiaj li mus muab lub dab npua nyiaj thiab dab npua kub ntawd txiav coj mus muag, coj los ua vaj ua tsev, coj los xab vaj xab tsev rau nkawd nyob. Ces tau ob niam txiv Suav ntawd coj los ua nkawd qhev. Ces nkawd tau ob niam txiv Suav ntawd ua qhev ces nkawd lub neej ces thiaj zoo los mus li no ces thiaj yug tau peb coob coob li no. Ces zaj dab neeg tag no, nej nco ntsoov os, txhob mus ua luag qhev thiab tsis tag ntawd los tsam ntsis luag ho txhob mus ntsia na, luag tej tias mus tau hauv nyob nraim os no ces nyob nraim mus xwb. Tsam ntsis yus tsis mloog luag hais ces mus ua luag qhev na.